Ib, ob, peb. Kuv nplhaib koj mus dab tsi? Kuv, koj thov kom kuv pab tsis tau koj tus YouTube los tau kawg. Kuv twb tsis tau thov na, tab sis nplhaib, kuv thov koj ib zaug koj pab hais rau neeg kom neeg tiv taag, pab tiv taag kuv tus YouTube saib. Ua li, pab subscribe kuv tus YouTube na. Ib los tiv zoo tim no na, nyob pom na. Lus teb toom na, txiv kwv tij neej tsa sawv daws nyob rau tsis hais teb chaws Nplog tseem nyob qhov twg na, thov nej pab tiv taag tus Noob Yaj Sim Niaj tus YouTube na, sau npe Pheej Vaj. Sau npe Noob Yaj Channel na. Sau npe Noob Yaj Channel. Sau npe Noob Yaj Sim Niaj na. Pab tiv taag kuv tus YouTube na, yog Noob Yaj Channel na. Pab tiv taag kuv tus YouTube Noob Yaj Sim Niaj na. Ntej no peb yuav muaj tso me ntsis neem rau hauv tus YouTube no na, ces peb yuav muaj neem ub neem no lauj, muaj kev thaij ub thaij no rau hauv. Es thov caw nej sawv daws pab tiv taag tus YouTube Noob Yaj Channel yom. Muaj lus zoo siab thiab ua tsaug ntau na. Li ntawd xwb. Es ua tsaug Noob Nplhaib. Tsis ua cas. Pais nram no.